Polsek Banjarmasin Barat memberikan kemudahan, yaitu menyiapkan bis gratis bagi warga nang handak beziarah ke objek wisata Kubah Basirih di Jalan Keramat, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Barat. Pengadaan bis gratis serta pembagian bingkisan bagi peziarah akan terus diberikan pihak kepolisian hingga perayaan HUT Bhayangkara ke-77 nang jatuh pada 1 Juli nanti. Polsek Banjarmasin Barat memberikan kemudahan bagi warga nang handak berziarah ke objek wisata Kubah Basirih. Warga nang berziarah nantinya disiapkan bis gratis untuk menuju ke objek wisata religi nang berada di Jalan Keramat, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Barat. Pengadaan bis gratis serta pembagian bingkisan bagi peziarah akan terus diberikan pihak kepolisian hingga perayaan HUT Bhayangkara ke-77 nang jatuh pada 1 Juli nanti. Nor Ramdana, saseorang tokoh warga, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 24 Juni 2023, menyatakan sangat mengapresiasi dukungan dari kepolisian dalam membantu warga nang memiliki animo tinggi berziarah ke makam Habib Basirih Banjarmasin. Selain itu, pihak kepolisian, ujar Nor Ramdana, membantu pula sarana prasarana bubuhan UMKM nang berada di kawasan Kubah Basirih Banjarmasin ini, sehingga memudahkan bubuhan peziarah untuk menikmati kawasan religi ini. Peran serta dari pihak kepolisian, alhamdulillah, sangat membantu kepada kami, termasuk pengamanan di lingkungan Kubah Basirih, di mana Kamtibmas dan juga Babinsa selalu membantu kegiatan besar maupun kegiatan kecil di daerah ini. Yang kegiatan besar yaitu terdiri dari haul, haul akbar. Kebiasaan itu memerlukan banyak personil yang untuk mengamankan keadaan di sini. Alhamdulillah, aman terkendali berkat adanya kita saling kerjasama dengan pihak kepolisian yang ada di Kota Banjarmasin, khususnya Banjarmasin Barat dan juga Banjarmasin Selatan dan Polresta Kota Banjarmasin. Sangat membantu untuk UMKM kita, yaitu mereka juga bisa mendapatkan penghasilan, ya, daripada penziarah yang ada di sini. Dan juga alhamdulillah dari pihak kepolisian juga membantu spanduk, ya, papan itu merek untuk biar seragam. Alhamdulillah, UMKM kita jadi cantik berkat adanya bantuan spanduk buat warung-warung yang ada di sekitar makam Habib Hamid. Ketua Pokdarwis Kubah Basirih, Husin Lutfi, menyatakan, Pokdarwis Kubah Basirih dibentuk Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin pada tahun 2018 lalu. Berbagai bantuan telah diberikan pemerintah provinsi wan kota dalam mengembangkan Pokdarwis, mulai dari toilet, musola, gazebo, speed, wan ambulan. Bahkan dalam rangka menyambut HUT Bhayangkara nang digelar pada 1 Juli, anggota kepolisian telah melakukan pembenahan di kawasan objek wisata religi ini. Husin Lutfi mengucapkan terima kasihnya pada sabarataan pihak nang turut serta membantu kenyamanan hingga keamanan di kawasan Kubah Basirih, Banjarmasin. Dengan dibentuknya Pokdarwis ini, kami seluruh anggota rata-rata adalah anggota keluarga, dan pengelolaan ini kami siapkan bersama seluruh keluarga, dan kami minta bantuan dari pemerintah Kota Banjarmasin. Alhamdulillah, kami dapat toilet, dapat musola, dapat juga gazebo, dapat speed, dapat juga bantuan ambulan. Jadi dengan adanya kami Pokdarwis ini, alhamdulillah, semua bantuan dari pemerintah kota maupun provinsi kami dapat bantuan. Untuk revitalisasi kemarin itu ada apa saja, Pak, yang direnovasi ini? Ya, revitalisasi dari kepolisian ini, mereka adalah kemarin saya lihat kerja bakti, membenahi hal-hal yang kurang-kurang. Salah satunya adalah untuk cuci tangan, untuk anu, jadi kami dapat bantuan berupa propil dan kelengkapannya. Jadi spanduk juga diseragamkan untuk semua yang berjualan di sekitar sini, penyeragaman untuk tulisan-tulisan untuk para penjualan. Harapannya sendiri apa nih, Pak, untuk kepolisian? Ya, harapan kami Pokdarwis di sini, seperti yang disampaikan oleh kakak kami sebelumnya, kami selalu ingin polisi tetap di belakang kami, selalu kerjasama yang baik, selalu kalau ada sesuatu masalah keamanan kami minta kontak langsung mereka tetap seperti biasanya. Kami alhamdulillah hubungan baik dengan kepolisian, jadi sekali telepon langsung datang anggota untuk keamanan, untuk membantu keamanan. Sementara itu Mulyani, seseorang peziarah, menyatakan sangat terbantu dengan adanya bis gratis yang disediakan Polsek Banjarmasin Barat wan berharap ketersediaan bis gratis ini akan selalu ada. Karena kami, Pak lah, biasanya kami ke sini yang sudah-sudah lewat kami biaya sendiri. Jadi kami sangat berterima kasih atas bantuan, artinya suruhan sidin lah, nggih, ke sini. Armada transportasi. Ya, Gratis ya, Bu, ya? Iya, gratis. Oh. Karena istilahnya mobilnya gratis dan kami katanya ada diberi apa namanya tuh? Sembako ya, ya? Inggih. Oh, gitu. Sembako katanya, inggih. Jadi kami sangat berterima kasih kepada Bapak Polsek Banjarmasin Barat. Boleh tahu, Bu, mungkin dalam rangka apa nih, Bu, jadi Polsek memberikan ini, Bu? Dalam rangka Dirgahayu atau HUT lah. Ulang tahun lah, ulang tahun, ulang tahun Polsek Banjarmasin Barat. Inggih. Lalu ada gak sih, Bu, kayak harapan ke depannya untuk Bapak para polisi ini? Harapan kami mudah-mudahan ke depannya, apa namanya, mudah-mudahan kami bisa lagi seperti ini, disuruh seperti ini lagi. Dan kami sangat berharap kepada Polsek Banjarmasin Barat, mudah-mudahan sidin, apanya namanya nih, sekira ke depannya berkembang dan lebih maju lagi lah bahasanya di Kelurahan Banjarmasin Barat. Nah, mudah-mudahan Bapak Polsek untuk sementara Kelurahan Pelambuan. Kelurahan Pelambuan, kalau apa ngarannya, Kecamatan Banjarmasin Barat. Inggih. Salasiah, salah seorang pedagang, mengaku merasa senang dengan berbagai bantuan yang telah diberikan kepolisian. Sudah sejak kapan pian berjualan di sini? Di sini? Nggih. Lawas lah, kita orang sini jua. Nggih. Jadi lawas mulai Puluhan tahun. Di sini puluhan tahun lebih dah. Nggih. Bu, saya lihat ada spanduk nih, dapat dari mana, Bu? Ya, dari Bapak Kepolisian. Nggih, nggih. Anu, itu Hari Bhayangkara, memperingati Hari Bhayangkara ke-77. Nggih, nggih, nggih. Selamat Hari Bhayangkara, sukses. Dibari apa aja, Bu? Anu? Ya, ini, Bang, spanduk aja. Sejak kapan, Bu? Hari apa? 1 minggu yang lalu. Baru aja. Jadi bagus kelihatannya. Iya, bagus kelihatannya. Ada rapi. Iya, iya. Mungkin ada sepatah kata pian buat Kepolisian Republik Indonesia, Bu. Ya, kami mengucapkan selamat Hari Bhayangkara ke-77. Iya, iya. Semoga sukses selalu. Selain menyiapkan bis gratis, jajaran Polsek Banjarmasin Barat jua melakukan penataan bubuhan pedagang serta memberikan fasilitas berupa tandon banyu gasan baudu wan membasuh tangan.